Oiga, usted que es cazador de novedades, de productos diferentes, se nos está llegando temporada y bueno, y estamos en calores, entonces ¿qué productos puede vender? Véame este machetico. Es un ventilador que viene recargable, puede cargar con energía eléctrica, con panel solar, te incluye 2 bombillos, viene con una duración de batería hasta de 5 horas. Se lo voy a dejar, si me compra uno, 189.900. pero si me lo quiere comprar por mayor, se lo dejo 130.000 pesos. ¿De dónde lo consigue? ¿Que dónde lo encuentra? ¿Que dónde pide toda la información? Acá en la descripción.